Mon avis, c'est qu'on a toujours le choix sur la façon de raconter les histoires tristes. Si on veut, on peut tout repeindre en rose. Et se consoler même des pires galères avec une de ses chansons préférées. J'aime bien cette version-là, comme toutes les filles. Seulement, c'est pas la réalité. La réalité, c'est ça. Hé, essaie de te faire des amis. Pardon. Y a pas de mal. Je m'appelle Augustus Waters et je suis en rémission depuis 18 mois. Maintenant, si t'as envie, tu peux parler de tes angoisses avec le groupe. Mes angoisses? Tomber dans l'oubli. C'est quoi ton nom? Hazel. Ton nom en entier? Hazel Grace Lancaster. Pourquoi tu me fixes comme ça? Parce que t'es belle. Bon, c'est quoi ton histoire? J'ai été diagnostiquée à 13 non, ans. Non, ta vraie histoire. Je suis une fille tout à fait banale. Je peux pas accepter ça. Tu sais que Gus parle de toi constamment? C'est juste un ami. J'espère que ta conscience, que ta froideur envers moi ne diminue en rien l'affection que je te porte. C'est parce que je suis une grenade. Un jour, je vais exploser. Et je vais tout détruire sur mon passage. Et je veux pas te faire de mal. Dans la vie, on souffre, on n'a pas le choix. Mais on peut choisir qui nous fait souffrir. Je suis tombé amoureux de toi, Hazel Grace. Je sais que l'amour n'est qu'un cri dérisoire face au néant et que l'oubli est inéluctable. Et je suis tombé amoureux de toi. Tous tes efforts pour me repousser, ça marchera pas. Tu parles d'un striptease. T'es en colère? Super en colère. Vas-y, défoule-toi. Tu m'as offert l'éternité même si nos jours sont comptés. Si tu savais à quel point je te suis reconnaissante pour notre petite infinité. La vie est belle, Hazel Grace. Ok. Okay.